Adi po na malain panahon na amon, adi kami ha Basilan, Samar. Nagsiseron la kay alas 10 na, pero amo la gad talaga it panahon na amon, nag-iinuran. Adi po ini ha Basay, Samar. Kairo an mga nagpapakabuhi adi ha Basay, Samar, kay adi amon lugar, iton pakabuhi talaga dagat. So, pag nag-iinuran, waray talaga kay malubog it dagat, tas mahagpot it dagat. So, pag waray, pag malain panahon nga adi ha Basay, Samar, waray po kami kakaunon kay malubog it dagat. Waray papalit bugas. Makuri talaga. Kuan gud talaga iton mga swerte it mga may trabaho na permanente, na masisiring nga may-ada kan kada bulan na ginhuhulat na mga sweldo. Versus it taga Tinawgan nga ipakabuhi na talaga naasahan dagat. So, sugad yana nga malain panahon. Yan. Waray pakabuhi kay mahagpot it dagat ngan hin malubog. Diri makakakuan hit isda, makakadakop. Shout out it mga taga Tinawgan. Ilob-ilob nanay kita, pira ini ka bulan nga uran. Ay, naku. Flex ko la. Ha mga nagkikita hini nga video, pwede paki-like and share and subscribe. Pakipindot na iton bell button para naman ma-update kamo kon ano ta akon mga video. Salamat. Madamo na salamat. God bless and Happy New Year, everyone. Bye.